alalau masuk ma prosesi akayana kota nanang marguru malua nanang makatidakon haporsiaon tu saluhut ruas upangidohami ma jongjong di inganan namu. Ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Bila ku buka mataku dan lihat wajahmu, ku terkagum bila ku lihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Kau beri kesempatan yang baru dan ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ingin mengenalmu Tuhan lebih dalam dari semua yang ku kenal. Tiada kasih yang melebihimu, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi, ku ada untuk menjadi penyembahmu. Kudul mahita saluhutna. Shalom, horas madihita di damang dohot dainang, nama dohoti parmingguan di bagasa sadarion, ima parmingguan parningotan ni hananaik ni Tuhan Yesus tu banwagijang. Tapasadama roha doho pikirat talau marsaur do tuhatai, marede mahita,
Sian bukuede nomor 10 sia ayat sada dohotolu. Mar hite-hite goar ni debatama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan, bahenokku dosogot namo nangirap dohot au hudul di habang saki. Songonau namo nangi jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargugo naso hatudosan, say pargugo imahami makaporsay anakmu nasa sadai, si Pangulo hami namanaik tu surgo, asahu parohaon hami roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Patik ni debata dihita di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion ima na di enet sian Evangelium Markus 10 ayat 15. Jadi nin nama madok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahon hamuma barita nauli itu nasa na tinopa ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Marede mahita. Potima dosata tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sama sudi dosa nami. Dan adong nahu pangasaon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah nunga di arsahiho au marhite sian aka dosam. Jalanunga di lojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Ahu tutu, au sadiri mana lesei aka pangalosium alaniha dari wakku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita.
Hata ni debata epistel di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang saderion ima natar surat di buku Pesalmin 47 mamuka maisian ayat onom sahatu ayat 10 tajahama marsikat sorin. Manaik do debata mardongan parolopolopon jahuba mardongan suara ni sarune. Ai debatado raja niliat portibion edehon hamuma ede sipodaon. Marpungu do akan nasangap ni aka bangso tu bangso ni debatani si Abraham. Ai debatado napuna aka lobu-lobu raja ni tanoon tibul situtu ibana ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na upeopsa amin. Marede mahita. Porsiaw tai songon na hinatidakon ni dong atas saha porsiaw disadok portibion rapma hita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargugo naso hatudusan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia sia todi perbadia adorang soha bubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman di selatus nama tetar pajal doibana di hau pinar silang natua tubanua toru dung ditanom namulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamon ni debata jahuba amanai pargogo na soha tu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia dohot ya sesan ni dosa dohot ti hatai namadok
mulak mangulu sogok daing ni halak naung mate, dohot ti hangoluan na sorasuda. Amin. Songo sunggul-sunggul dihita di bagasa sadarion, pujahama di dalam bahasa Indonesia. Naparjolo, ibadah kenaikan Tuhan Yesus. Pada hari Kamis tanggal 9 Mei 2024, kita akan melaksanakan ibadah kenaikan Tuhan Yesus sesuai dengan waktu ibadah sebagai berikut. Ibadah pukul 6 WIB bahasa Batak, ibadah pukul 8.30 bahasa Batak, ibadah pukul 18.30 bahasa Indonesia, dan ibadah sekolah minggu pukul 8.30 WIB. Yang kedua, peneguhan sidi dan perjamuan kudus. Pada hari Kamis tanggal 9 Mei 2024 di ibadah pukul 0.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan peneguhan sidi kepada 65 anak sidi yang sudah mengikuti pengajaran sidi tahun ajaran 2023-2024. Dan setelah peneguhan sidi akan dilayankan sakramen perjamuan kudus bagi peserta yang naik sidi dan keluarga. Yang ketiga, pengkhotbah tamu. Pada hari Kamis tanggal 9 Mei 2024 yang melayani di ibadah pukul 18.30 WIB adalah Pendeta Whitman Marpaung STH atau Pendeta HKBP Gria Dadap. Seluruh jemaat, parhalado, dan seluruh full-timer HKBP Tangerang Kota mengucapkan terima kasih atas pelayanan tersebut. Dan untuk ibadah hari Minggu sesuai dengan jadwal biasanya pukul 6 pagi, pukul 6 subuh, pukul 8 pagi, pukul 11 siang, dan pukul 18.30 malam. Demikian warta untuk minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Tapasahat ma peliatan adu menggani tu adopan di debata, marhite pelian sada A, dohot sada B, dohot marede bukwede nomor 37 ayat sada 15.
Kami ini debata nasumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Jadi gugut ya. Horas madihita saluhutna. Alai ada orang suhutorut sojolok amang son sistem tagabe gumogo di hami suara. Ide mabay marngingik. Di sini kek terlampau kuat di altar ini. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan kuar itu hatta Yesus Kristus. Molo Kamis ari hana naik nitu hatta Yesus Kristus diganup hana Kristen diganup akana porsea ima ari sukacita las niroha ala nunga sidung ulau ni tuhatta Yesus diulahon di portibion dungi manaik maibana tubanu agijang lao para de ingana dihita tentu las doroha. Jadi penampakan wajah raut wajah kita ikut tapatuduhon songon bohini na marlas niroha. Tapatuduhon majo akamanginang songon naminar buhit tasudi. Muka senyum. Munang jo taingot-ingot jo na dijabuya teh. Dohot akka utang tape unang jo taingot. Akka ulot tape lo jo disi. Marlas niroha jo hita sadarion. Selamat marpesta ari hana naik nitu hatta Yesus marihita saluhukna. Horas. Ganup taod do tapatupa pesta parningotan hana naik nitu hatta Yesus. Alani tabege majolo amanginang turpuk jamita di pesta parningotan hana naik nitu hatta Yesus sadarion natar surat gabe sudah minarate alani mikon alai anggoro hatta tong ma di bagasan las niroha amanginang hucah hamaturpuk di pesta parningotan hana naik itu hatta Yesus sadarion na tersurat di Lukas biddu 24 ayat 44 rodi ayat 50 songonom madidok disi.
Jadi ninna ibana mamadok nasida. Omma akka hataku nahuhatahot tuhamu ujunap dope au dohot tamu. Ikut jupang do saluhukna natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa. Diaka panurirangi nang di buku Pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa diatusi natar surati. Dunginin nama madok nasida. Songonido tar surat tian. Manaon na porsuk Kristusi jalahehe sian namate diari patuluhon. Jala barita honot ma marhite-hite guarna hamubaon ni roha mangalap hasesaan ni dosa tusude akka bangso mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo makka tidak kocca. Jala suruokku ma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai miam ma hamu di hutaon. Paima di solukok kamu hagogoon na siang gitjang. Jadi ditogihon ibana manasida ruar tukan Betania. Dungi di paherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi di na mamasu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala tarhiddat tugitjang. Dungi di sobba nasida maibana jala mulak tuhuta Jerusalem marlas ni roha si tutu. Jadi toktong manasida di joroi mamuji-muji debata. Ido sahatna. Kurian itu hatta na huhaholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Ahado nanaing dohonon manang lapatan ni hananaik ni tuhatta Yesus di ngolutta di hitabe. Hananaik ni Yesusi ima pabua naso portibion tujuan ni ngolutta. Tak portibion tujuan ni akkana porsea. Alai surgoido. Jadi hita napungosude akka calon pewaris surgodo hita. Nasmaru hatta di sini. Hurian itu hatta marhite hananaik ni Tuhan Yesus laos dipasunggul hoddo tuhita. Omma tikki manang obbas ni Yesus mulak tu haroronahian. Sia surgohiaddo harorona jala mulak tu surgoido ibana muse. Nunga sikop di una Yesus patik ni si Musa taringot tu ibana dohot akka na pinabua ni akka panurirang nang parpesal meppe. Salah satu contoh di Sada Musa Tolu ayat 15 di dok. Jadi bahenok kuma parbadaammu dohot boru-borui. Ibana mangalisaton ulum gabe pargutommu tabbihulna. Marhite silangi nunga dili satto Jesus be hagugoon ni sibolis nama margut tabbihul manang na mamargut jolmai. Hurian itu hatta adorak somanaik tu hatta Jesus tu banuagijang jolo dipatihi di buhai do rohani akka siseani lapatan na di paingot tu akka siseani ahado sasitong na ulaw ni Jesus rotu portibion. Ai molobor hat siat tonga-tongani balao dao siat joloniba lungud do pakilalaan. Jala akasisean mangasahod Jesusido uban na barani na sida marbarita na uli
maka tidak ko tuhattay balam so di somman non ibana babo hama-hami. Unak say songoni rohani akka si sehani di popai manasida. Di pabua ma ulaw ni Jesus uberrotu portibion aha ulaw na saha rodi dia di paingot tomatu akka si sianay. Unak suku-sukun rohana sida asalam tang takas dia tusi marhua ro Jesus jala manaik tu banu agi jang lau marhua jala ise mamusedongan nasida laho mamaritahon barita naulii di portibion di pasaha ma nang tanggung jawab tu nasida asa akka sisean dohot akka natorop nasay mangihut to Jesus saliling di portibion gabe si tidangi mamaritahon barita naulii pabuahon tu sadok portibion aha nani ida na binege na hinanguluhon na sida na binahen ni Jesus asa dibaritahon tu sadok portibion asa saluhut naso marnida naso mabege akka namasa dope uzui dohot taruli dilas neroha di haluaon na binuan ni Tuhatta Jesus Kristus di popai na sida unang lungur rohana alay marhite hapor siaoni margogo na sida makatidakon ahado ulaw ni Jesus jala di hapor siai narodo Jesus muse tu portibion di boto Jesus do dada ulaw naneang makatidakon Kristusi alane ido ditonahon tu sisianido hot tu hita sude atik pe manaik Jesus itu banu agijang dada di pasobbu holan sisiani mana kita pujung makatidakon Kristusi dang alai di dok Jesus do suruhku masonggop tuhamu na pinar baga-baga ni damang alai miam mahamu di hutaon paima disolukok kamu hagugoon siang gijang di ayat 40 sianaki ima hagugoon na martudu-tudu na pinarguguan ni debata marhite toddi parbadia nung ngamasay na julo tuak kasisiani akka manginang toddi parbadia do na mangurupi sisiani nakita pe laho marbarita na uli asa lam tutorop na paubah roha jala porsea tutuhatta Jesus. Salah satu cara ni sinomensen laho marbarita na uli tutano batak jala gabe tertarik akka halak kita na julu na say manob maganaganaan gabe marbuhal-buhal ro tardidi gabe si Hutton si Kristus ala haporseaon ni salah satu Dr. Inghuer Ludwig Nomenseddo na niurupan ni Todd di Porbadia mangajari manugunogu dohok mabahen akatadda halongangan di Silidong Tarutung. Di sejarah gereja Batak, adong do dituri-turihon ditikimulak ibana sian pangaribuan, laho makkubasi huria, mulak tu jabuna tu piaraja, alangamale ibana, mangalop pama ibana. Alay ditikki na mangalop pa ibana ala nilojana sangat terpodom. Gabedang di parrohahon na niloppanay. Dungdungo ibana lao mangama. Martangiang. Asa dipasu-pasu si panganoni. Somal do ibana
adorak sumangan adong huting kesayangan na. Saya jolo dilihat do si panganon itu si baru biasa ipokuk asa dipangan. Dileom matu huting hasian non. Itor dipangan hutingi HP pitor manggarpas-garpas. Manggepori. Ujungna Roma turohana berarti si panganonon daksitong bion. Nina rohana dungi di balok koma dihurak matano di balok koma ditanom ma iddahani dungi manganop pamay bana muse. Dak pola dihataho ni mga tuise. Duk say mangalop pa ibana muse mangam may bana di eper ni jabuna. Asa di bereng ise nagiot mamereng ibana namangani. Totu nga adong mangintip alay na mangintipon mamereng sarihari manot sinumensen galteng manggepori mangalang iddahani. Ido ang korohani na mamereng-mereng siyan na daw. Jala dihilala sinumensen doy na adong sakap ni sibulis naing mamarguti bana. Ido ba na ipataridahon na sa pula somal mangan ibanan yan di terasi. Diyan lang masipanganoni dang agia mahuway bana. Ala niya ha? Ala diajari toddi ibana marroha mga tusi unang dipanga besi panganon naong ni kotoran niya kaparjahati nang maberasut tusi digati dohot na ringkan. Dituturi toddi. Toddi do mangalay hobbisuk tu ibana. Gabe di bereng na mamereng ma. Tahadirat suddo ba sinumenseninin na. Jadi marhitei salah satu mendorong halak batak di kitar barita ma nakebal tahadirat sun numensen gabe di parale-ale ma gabe Roma marbuhal-buhal halak batak gabe si hutton Kristus gabe tardidi maguda. Upat orang yang kamanginang memang ngolo siat dirita gugutta manang siang gugo ni sisianido marbarita nauli pabuahon naong binahen ni Jesus taringot tu paluaho jolmaon doho nama kamo nakotsa sahat rodi nama naik tu banu agijang para dihonigana dihita dak sanggup dak tolak marhite pikiran na sajo. Ala di pangasahod do pikiran na guguna bayinaina pe mangugap si Petrus Petor jibulangod do marakutad diba ito rin na do. Alay holan didongani tod di porbadia ibana nakpenang manay Jesus tu banu agijang bajustru ibana do na manguluhop paddidion dinarotod di porbadia di Jerusalem manguluhon huriyay pola martulu ribu halak tikki tardidi dinasadari dakola disi sahat tu na marbarita nauli bahkan dihurung di penjara ibana sahat tu nama te martir ibana dia tidak takut ala tod di porbadia madongani manuturi ibana asa marhite tod di porbadia na sinulukon tungoluni iba ido manorangi roha pikiran mangalehon habaranion mabahen akanadinggan marbarita nauli pabuahot tuak kadongan asadohot nasida taruli di haluaon na binuan ni Tuhatta Jesus Kristus. Hurian ni Tuhatta mamaritahon barita ni Jesus dada na madok asa sude hita marsedding tu sada-sada luat manang asa gabi sude hita parhalado partohonan dang alay marhite akatalenta na maragam na adong dihitabe raptar jow do hita
gabe sitidang ini Kristus marhite-hite pangalaho si ganupari. Songon rupa ni natugu marpakirimon. Semangat bekerja. AHP na niadupan na di Portibion, tetap dia semangat. Aladang Portibion tujuan ningulu niya kana Porsea. Molo aha nata adopi ikut dipakai may dalad doy, laho tumopot surgoy. Mangajari hita, manang pabengetok kita, manguji hita. Molo masa pe akka hangaluton, bahkan mati karena Kristus, haluao doy, parhitead doy, tumopot debata di surgoy. Alaniak kamang, hatidak kema Kristusi marhite pabahenan nadengkan. Molo partohonan hatidak kema Kristusi ditikina une, nakso une, sahat ula tohonani. Akka keluarga natoras hati dakon Kristusi yamang inang memehon tuak kaya nakommu. Marhiti hata langsung dok, manang marhiti pabahenan. Mereka menonton, mencontoh, meneladani. Jalahamu pe bagi anak-anak kami, anak Sidi yang 65 orang. Yang lepas Sidi hari ini, kamu juga terpanggil menjadi pemberita Injil, berita kesukaan yang dibawa oleh Kristus ke dunia ini. Melalui dia, orang percaya dapat diselamatkan dan memperoleh kehidupan yang kekal. Hola di Yesus doi dapat. Hanya dalam percaya kepada Kristus kita dapat memperoleh kehidupan yang kekal. Amin. Jadi setelah nanti menyatakan imannya, kamu juga terpanggil menjadi pemberita Injil melalui perbuatan-perbuatan yang baik terhadap sesama, kepada adik-adiknya, abang kakaknya, kepada keluarga, terlebih kepada bapak ibu, hormati. Dan juga di sekolah-sekolahmu. Tapi hati-hati. Ya, dengan perlakuan yang baik, yang penuh dengan sukacita, itu juga sudah bagian dari memberitakan Injil. Tak pola ikut sedok konon, Porsea mahotu Yesus ningon. Mereka yang bertanya, apa agamamu kok begitu baik kamu? Oh saya pengikut Kristus karena itu yang diajarkan kepada saya. Itu. Perbuat yang baik kepada semua orang, itu bagian memberitakan Injil. Amin. Adong tolu si peopota amanginang di pesta hananaek saderion. Anggon tahanguluhom mo. Naparjolo, hananaek ni Tuhan Yesus tubanu agidjangi, namanotas, mabuka dalad doi, jala jaminan tuganup akka na Porsea, pabua songon ibana namanaek tubanu agidjangi, songon ido hita sogot taiton na tusurugoi. Hapor siya may. Jadi dang los di Portibiok kita. Ido benaidok dak Portibion anggo tujuan ni na Porsea surgodo. Hal ini menjadi harapan pasti bagi setiap orang percaya bahwa Yesus Kristus telah menyediakan tempat di rumah Allah Bapa di sorga. Kenaikan Kristus ke sorga telah mengangkat status setiap orang percaya menjadi pewaris kerajaan Allah. Imana parjolo, napaduahon, ada orang somanaik tuhatai di dok ibana do tuah kasisianna, laosido nang nanidokna tuhita saluhukna amanginang, tuganup akana Porsea, nasay mangihutton ibana. Nadonganan na dohita marhite-hite todina, dang na tadi konon na hita somardongan. Itu sada kepastian. Alani unang mabiyar hita.
Songo padongan yon na tuak kasisian nai na julu, songo ni daw nang tuak ka na porsia sahat tu tikion. Napatuluhon, hita gabe sitidangi. Akka na porseaon sa luhut hita na pungudison gabe sitidangi ima ayat 40. Songon sitidangi ni Kristus hita dang saiso dang sai holan di panoknoti dang sai marnonangi hita ala hananai ni Jesusi alai ikobor hat do hita marbarita nauli. Ay tarhalong mong akan natorop di hananay ni Jesus. Molo taja hadi ulo ni Apostel bidu sadai ngongong na sida tarhalomong terangka Jesus itu banu agijang. Heran. Gabe didok matuna sida. Ay bahasa say di panok noti hamu. Ay bahasa saya marnonangi hamu diceritakan na wah hubere kami nak dengan pernaik ni Jesus ina. Saya markeburi maisi. Ngunang holam marnonang. Alai borhat ma. Lao ma marbarita nauli. Barita humma nani idam na binegem na ni alamammu tu akan atorop asadoho nasida taruli diinganan na pinaradinay. Alani amang borha mahita marbarita nauli tuaka anak kota tu dongata tu keluarga di dia pehita maringan manang mangula ulau tabe tabarita homa barita nauli hana naik ni tu hatta Jesusi tuaka dongata tapabua ma asa unak kolak kita parsidoho disi ay halak Kristen dang holan manarihod di dirina inklusif doho do pabuahon barita naulii di luar ni hita na pungudison tuaka halak na somaboto barita ni Jesus idope asa taruli nang nasida rapok kita sugot di hanguluan na manoktongi. Nakiningan to anak sidi ngahu patakas ala hutabahom mamuse berangkatlah memberitakan Injil Kristus yang kamu imani itu kepada teman-temanmu, kepada semua orang di lingkunganmu, di sikolam atau dimanapun kalian berada melalui perbuatan baik sesuai yang diajarkan Tuhan kepada kita. Hurian itu hata nunga manai Jesus tu inganan nahian, huhut parade inganan dihita akana porsea. Manaik petu hata Jesus, namulak domuse ibana mangalap hita, ima di harorona na padua halihoni. Asarap hita muse dohot tuhatai di surgo hasonangan, na manoktong naung pinaradinay. Ido didok tuhata di Yohanes 14 ayat 3. Jalalau peau mangarade ingana di hamu, say mula doau mangalap hamu, asarap hamu dohot au. Alani patut dohita marlas ni roha amanginang, ala marhite hananait ni tuhatai, nunga sikop sude, naniula ni Jesusi bahen hasesaan ni dosata, jala bahen hangoluan na manoktong dihita akka na porsea di tuhatai. Nakpe naung tarhidat tuhata, tubaduang gijang, anggo padonganion na, hot do marhite-hite todina, ima tod di parbadia, ima namarmuduhok kita madalani nguluon, dohot mamaritahon barita nauli. Nunga dipatuduhon, jana dipabotohot tuhatai, tuhita, huasona. Ia akan kembali lagi menjemput orang-orang percaya memasuki kerajaan surga yang dipersiapkan Tuhan Allah kepada kita. Tinggal sekarang amanginang
bagaimana kita mempersiapkan diri kita. Supaya suatu saat ketika Tuhan datang, kita layak memasuki kerajaannya. Oleh karena itu, tetaplah setia menjalankan perintahnya, menjadi saksinya dan percaya kepada pernyataannya sampai akhir zaman. Di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhukna. Amin, martang yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, di buhaliho hami. Di patarida hokko, holongmu, marhite naungsun, di ula hokko, ulaonmu makkaholongi manubut cami. Sahat rodi naung lauho mangarade inganan diaka naporsea diho. Tuhan, saya patugu maha porsiaon nami. Saha rodi ujung ningulu nami be. Hodo Tuhan si sobaon, si uluan. Jalaganuk na porsea diho, ido nataruli di hanguluan na manoktonge. Pasu-pasuhom may dihami Tuhan. Pasu-pasu masude akka na porsea. Secara khusus akka yanakon nami na makatidakon haporsiaon na anon di huriamon. Marhite hatam na ginuruhon na sida na salelingon, imadalan na sida manaddaho gabe porsea hodo debata na hutad dahami na tinadda na sida si ihuttonon na sida marhite Jesus Kristus naung makokop kami. Pakema danak namion na makatidakon haporsyaon na anon gabe na posom na somartohonan nang ditikina molo gabe partohonan na sida gabe parbarita na uli makatidakon hodo Tuhan si uluan, si pujion, si sobaon nami. Ale Tuhan, sahatuho mangulu nami sadarion. Rapdohot sude keluarga si solhot nami manang di dia bepe nasida maringan. Jagai ramoti hami. Pasu-pasu ngulu nami be. Urasi hami sian nasa dosa nami. Asiroham marhiti anakmu Yesus Kristus. Martangiak kami. Amin. Marede mahita huhut papungu pelean paduahon.
Tauduti macarata di acara halaman pitu ulau makatidakon haporsiaon. Mared de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, anak dohotod di parbadia. Amen. Hamu ale natoras, di idahamu do ianak komuna, haholongan ni rohamuna, jongjong dison. Tamaju molo madok mauliate hamu sadarion tu debata, alani sude asini rohana nasailaon. Ay di pangulu do nasida, rasi rasanuaeng. Jalasanga di boto nasida hata ni debata, dohot dalan tu hangoluan. Alay tamado ingoto muna sadarion, akka pabahena muna tu anak komunaon. Ay dang dilehot debata i anak komunaot tu hamu, asa adong dongat dongam muna mangula ulau sabing. Alay asa ditogu jala diajari hamudo nasida, mangihut tok kata ni debata, ido ubahen na dilehon. Ditangya kok kamudo ganupari, ianak komunaon nasailaon, asa unang mago nasida, molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pabahena muna, taringot tu ianak komunaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna. Atong martangiang mahita. Ale ama nami, ama ni nasa natargoar ama di banua gijang doho di tanoon. Saitangi hom matangiang namion. Jakon ma danakon gabe ianak komu. Asi maroham. Lehom matod di parbadiai tu rohana sida. Asa gabe siseammu nasida. Rodi saleleng nileleng na. Monotong nahurang pabahenan nami nasailaon tu nasida. Saise samay. Sayunang matargasip nasida. Jalaunang loas mago manangise siyan nasida. Pinahen ni pangalaho nami. Asi maroham. Sahatu tanganmu manasida, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma natoras. Hamu na hinaholongan ni debata, na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni debata, na mamereng torus tu bagasan rohamuna. Doho di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu, lomo dohot sogo ni rohani debata. Dang tarbahek kamu be marsidalian sogot di hari paruhumani. Molo ingot rohamuna, di akka are ningolumuna naung salpui, tama madok mauliate hamutu debata alani sude asini rohana. Jalan molo diingot tamu akka pabahena muna nasoture. Ima neang doho langgus ni rohamuna tunatoras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tama marsak kamu sadarion marningoti. Buak kamu maluhu na itu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna. Nause humokop pardosa na manopoti dosana. Alay pauba marohamuna, huhut puk kamaparange na baru ola ni sadarion.
asa dalan muna dalan nagogoti, na marhapatean tu hanguluan si saliling nililing na. Atong alusi hamu mana husukut tonot tu hamu. Dijolo ni debata, dohot dijolo ni akadongan na pungudison. Parjolo. Di parhatu turohamdo hata ni debata, na ginuruhom muna saylaon, holanido dalan tu hanguluani, dok hamuma alusna. Napaduahon. Olodoho siyan nasa roham, tumudalhon saluhut dosa, jala olodoho tujuluanon mangihut tokata ni debata, rodi hasu sudani bohalmu dok hamuma alusna. Napatuluhon parpudi. Olodoho makangoluhon haporseaon nasitongi. Nahi natidakon ni huria Kristen Protestan. Songon na tarsurat di padan narobi, doho di padan na baru, dok hamuma alusna. Atong marpada dohamu nuaeng, dohot debata na bariay, dijolo ni huriaon, tung unang osehamu. Sai burju mahamu, marningot sa luhut nai, asalam hot hapor seaw muna. Martangiang mahita. Ale ama nami jala debata nami. Suru matod di parbadia tu rohanami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Hulehok kami marohanami bahen inganammu olak nion rodi saliling nililing na. Suraton jala sahabi matu sisude naung huoloy hami. Sai paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena, unang tuhamaguan sugut manangise sian hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari, asasahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hatidakok kamu majolo, hapor siyaw munay, rak mahamu madok. Hudul mahamu. Roma hamu tujulu majalo surat haluau muna dohot pasu-pasu sian Tuhan debata. Roma sesuai dohot giliran naung diatur hon.
tes. Sanay. Nadi amang purba ngarong. Abuy. Dang dabe. Ma? Hata si paingot, di si Septianing si Lestari Anggraini Saragi. Alani ido ubahen na huhaburjuhon, asa maroha na yasaw, toktong maradopon debata, nang maradopon jolma. Ulaon Apostel 24 ayat 16. Say burju maho rasi rasamate, dungile honok kumatuho, tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi, ay ido hanguluan mo. Atau si paingot disi, Gina, Yuniar tatapubolon. Sisiri hamu majahuba dohot hagogoon nai, totong ma lului hamu bohina. Sada Kronika 10 ayat 10 sada. Saya berjumah horasi rasa mati. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan de mata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siatot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Angelita Siagian. Parmahan na denggan do anggoaw. Di seahon parmahan na dengganido hosana humokop aka biru-biruna. Yohanes 10 ayat 10 sada. Say burju maho rasi rasamate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Rahel Sion Atalia tapubolon. Ahu do panodang di Portibion. Na suatu pamardala di nahulom na mangihut tonao. Di iba na do tahe panodang hanguluan. Yohanes 8 ayat 12b. Say berjumah ho rasi rasa mati. Dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahatani di bata na ginuruhom mi ay ido hanguluammo. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata ama, dohot sian anak na Yesus Kristus, dohot siatot di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Helena Solafide Lumban Gaul. Ikon marhabiaran ho tu Jahoba de Batam. Ikon ibana oloanmu. Jala marsitiopan roham di ibana. Jala marsupa ho tu goarna. 5 Musa 10 ayat 20. Say burjuma ho rasi rasamate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Atas si paingot di si Priscilia Esther Octavia silain. Apalaw mapos ni rohakku. Nangupuk kaulaw naringgan di bagasak kamu. Patuluson ni idoi. Sahat rodi ari ni Kristus Yesus. Filipisada ayat 6.
Saya berjumah ho rasi rasa mati, dungile honok kumatuho tuppal hangoluan. Parangihon mahatani di bata na ginuruhommi ay ido hangoluammo. Amen. Lipat tangan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Gita Paulina si Manjuntak. Alai papungu-pungu hamu ma arta di hamu di Banua Gijang. Dina sotar gagat tasik manangit-ngit. Dina sotar hali jala sotar tako panakoi. Matius onom ayat 20. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Atas si paingot di si Widya Lestari Panjaitan. Sudeng gado dalani debata. Pitado hatani Jehovah. Ibana lob-lob ni suri halak na marhaposan tu ibana. 2 Samuel 22 ayat 21. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangihon mahatani debata na ginuruhommi ay ido hanguluammo. Amen. Sujud. Ya, lipat tangan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Karisa Merin Gultom. Martua mana mauas male mida hatigoran. Ay si pabosurondo nasida. Matius 5 ayat 6. Say burjumaho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Atas si paingot di si Marieta Serefin Estela Sinaga. Argaro hamu ditobus. Unang maulo hamu parhatobanon ni Jolma. Sada Korintus 7 ayat 20. Saya berjumah ho rasi rasa mati. Dungile honok kumatuho tupal hanguluani. Parangihon mahatani debata na ginuruhommi ay ido hanguluammo. Amen. Sujud. Lipat tangan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Happy Friska Marsaulina Panjaitan. Alay dang sumurut anggohita asa tuhamagoan na marhaporseaon do laho mangumohon todi. Heber 10 ayat 30 ono siya. Say burjumaho rasi rasamate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Atas si paingot di si Margaret Octaria Tapubolon. Asal di habiari hamu Jehovah. Jala di oloy hamu ibana di bagasan hasitongan. Sian nasa rohamuna. Aida hamu ma godang nai naong binahin na tu hamu.
Sada Samuel 12 ayat 24. Saya berjumah ho rasi rasa mati, dungili honok kumatuho tuppal hanguluani. Parangehon mahatani debatana ginur hommi, ai ido hanguluammu. Amin. Bersujud dan lipat tangan ya. Ya. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di patau mahamu mangulahon akan aringgan. Amin. Hata si paingot di si Marito Sinta Siregar. Sumatusima rajumihamu dirimuna, songon naung mate di dosai. Alay mangolu di debata di bagasan Kristus Jesus. Rom onom ayat 10 sada. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Aleta, Lydia, Felicia, Naiborhu. Ay songonod do holong ni rohani debata di Portibion, hola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan nasa liling-liling na di ibana. Yohanes 2 ayat 10. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungili honok kumatuho tuppal hanguluani. Parangehon mahatani debata na ginuruhom me, ay ido hanguluammu. Amin. Sujud. Lipat tangan ya. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Tiarma Julia Sabrina Tampu Bolon. Nang namarsyado pe, dang di partupali. Iya sotigor paraloon nai. 2 Timoteus 2 ayat 5. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Mian Suarez Aritonang. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan adinggan. Jala manangahan aniluran ni Jahuba syakko. Daholan na mangulahon uhum dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho hasirepon, maradupon debatam. Mikaonom ayat 8. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tuppal hanguluani. Parangehon mahatani debatana ginuruhommi, ay ido hanguluammu. Amin. Bersujud. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Wilda Yanti Manulang. Rodi saleng-leleng na do, dang tagamon halupa honokku, akka paretami, ay marhite-hite akaido di panguluho au. Pasalmen 110 siya, ayat 10 tolu. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si La Persia Messi Tapu Bolon. To pamarohana yas di bagasanau ali debata. Jalapay baru mator di namarsihohot di bagasanau. Psalm 50 sada ayat 12. Saya bercuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhom me,
ay ido hanguluammu. Amin. Bersujud. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Grace Paulina Natasa Sitorus. Marhaposan tu Jehovah mahosian nasa roham. Jala unang marpakusadean ho tu pikiranmu sadiri. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungilehono kumatu ho tupal hangoluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot di si Berlian Trinita na 70. Ya Jesus Kristus, songoni natuari, songoni sadarion, lausido rodi saliling lilingna. Heber 10 ayat 2. Saya burjuma ho rasi rasa mate, dungilehono kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhom me, ay ido hanguluammu. Amin. Bersujud. Lipat tangan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Naila Olivia Clara Siagian. Aku makaholong yaka na makaholong yau. Jala akka na burju mangaluluyau. Sai jupaksa doau. Amsal 8 ayat 17. Sai burju maho rasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluani. Parangehom mahatani debata na ginuruhomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Claudia Gracia Sialagan. Ope say habiari hamu majahuba. Jala marsihohot rohamu na mangoloy ibana di bagasan hasitongan. Jala paholak kamu debata sileban. Akan nioluan niopumuna di baribani batangay ki doho di Misir. Jala oloy hamu ma jahuba. Joshua 24 ayat 14. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungili honok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatani debata na ginuruhommi, ay ido hanguluammu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadingkan. Amin. Hata si paingot di si Berliani Ulrika Pajaitan. Dangadong manangisi na manahan jongjong di jolom sa lilik ko mangulu. Songon padonganikku di si Musa, donganakku ho. Dak tagamon pasobwoku, manak tadi konokku ho. Joshua sada ayat 5. Sai burju mahorasi rasa mate, dungili honokku matuho tupal hanguluani, parangehom mahatani di batana ginuruhomi, ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Jessica Leora Immanuel nababan. Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalan sorat, asahu pasonak kamu. Matius 10 sada ayat 20 alu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhommi, ay ido hanguluammu. Amin.
Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Naomi mestika si Turus. Unang manibil ho ti siya mun manak to habirang. Sai paholang mapa musian hajahaton. Poda 4 ayat 27. Sai berjumah hora sira samate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihom mahata ni debata na ginurohomi. Aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Weni Maisela Pandapotan Malau. Pinuji madebata aman itu hatta Yesus Kristus. Naungu pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Efesus sada ayat 2. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi ai ido hanguluammu. Amin. Bersujud. Lipat tangan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si graseta lubar raja. Alayang gawau utukku do hasal hotot tu debata. Haposakku do hubahet Tuhan Jahuba. Asa hubaritahon aka pabahenamu sudena. Psalmen 73 ayat 20 alu. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honokku matuhotu palanguluan. Parangehom mahata ni debatana ginurohomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Jelita Grisha Tappubolon. Di pasabam doro hakku. Ditogu doau di dalam hati goran. Alani goarnai. Psalm 27 ayat 3. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi ai ido hanguluammu. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Hana Aurel Gabriel Lahutajulu. Bongoti hamu maharbangan naguguti air wakdo harbangan jala labas dudalan tuhamaguan. Jala toropdo akka nabongot siani. Matius 7 ayat 10 tolu. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honokku matuhotupal hanguluani. Parangehom mahata ni debatana ginurohomi. Aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Emilia Angel Fiorentina. Ai horo pakirimoku ali Tuhan Jehovah. Nalom ni rohakku sian siete hete hokku. Psalm 71 ayat 5. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi. Ai ido hanguluammu. Amin. Bersujud. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si putri Audrey Valeri Sirait. Aikon gabi patarbedo hita saluhuna sogot di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus. Asa di jalubi hobar tunani ulana.
tagad di perdagingon, manang nadinggan, manang naroa. Tersurat di 2 Korintus 5 ayat 10. Saya berjumah hora sira samate, dungile honokku matuho tupal hanguluani, parangehom mahatani debata na ginuruhomi, aido hanguluamu. Amin. Hatasi paingot disi Laura Palencia Tapubolon. Ope songo pajak komuna di Kristus Yesus Tuhani, songo ni mahamu marparangi di bagasan ibana. Kolose 2 ayat 6. Saya berjumah hora rasa mati, dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangi hon mahatani di batana ginuruhomi, ai ido hanguluammu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di sinatali martua Laureta si mangusong. Ayotik do guna nina pabusihon daging. Alai tu saluhu na do hasia hadalotoni. Ay hanguluan no aing naksugot di baga-bagahon. Tersurat di sada Timotius 4 ayat 8. Saya berjumah horasi rasa mate dungil honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahatan di batana ginurohomi ay ido hanguluamu. Amin. Hatasi paingot disi Elizabeth Zefanya Nadabdab. Ay ganuk na makatitakonaw di jolo ni Jolma, ido hati dakonoko di jolo ni damang na di banua gitjangi. Matius 10 ayat 22. Saya berjumah horasi rasa mati, dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangihon mahatani di batana ginuruhomi, ai ido hanguluammu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Chelsea Tesalonika Patricia Hutajulu. Ay dadamar gugu di Kristus Yesus sinang hajahudion, nang naso hajahudion. Sadok haporsyaon siula haholongonido. Sai berjumah horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahatan di batana ginurohomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Tio Paleri Nababan. Di baheni saya ramoti hamo si tutu tot dimunai maka holongi Jahuba debata munai. Joshua 20 ayat 10 sada. Saya berjumah hamo rasi rasa mati. Dungile honokku matuho tuppal hanguluani. Parangehon mahatani di batana ginuruhomi ai ido hanguluammu. Amin. Bersujud. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gwen Regina si lain. Alayanggo tutol mai songonod do hatana. Idama. Biar mida Jahuba ido hapistaran. Jala sumurut sian hajahaton ido parbinotoan. Job 20 ayat 20. Saya berjumah horasi rasa mati dungili honok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehom mahatani di bata naginurohomi ai ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Mikaela Maharani Simamora. Sai didongani Jahoba de batatai mahita. Songon naong ni donganan na akaw puta na jolo. Sa unang maditariko ni bana hita.
manang mabolok kok kita. Sadara-jara walu ayat 57. Saya berjumah horasi rasa mati. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani di batana ginuruhom mi. Ai ido hanguluammo. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Jessica Adelia Manulang. Naik songoni mamar sinodang palito muda di jolo ni halak. Asa di ida akka pabehna muna nadinggani. Asa dipuji na sida amamuna na di Banua Ginjangi. Tersurat di Matius 5 ayat 10. Saya berjumah hora sira samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahata ni dibata naginurohomi ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot di si Eunike Brigita Alexandra Silitonga. Ayah hamat tonggunana di jolma nang liat portivio diomo angko mago do tordina. Ahamat terlihat jolma bahin tubus ni tordina. Matius 10 ayat 26. Saya berjumah hora sirasa mati. Dungile honok kumatuho tuppal hanguluani. Parangihon mahatani di batana ginuruhommi. Ai ido hanguluammo. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia, saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot disitahi Aditya Silitonga. Martua mahalak na soolo manghutot tahi niya kaparjahat. Jala na soolo jongjok tudalan niya kapardusa. Jalan na soolo sa hudula do akka pangarehei. Tersurat di Pesalmen sada ayat sada. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahatan di debatana ginurohomi. Ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot di si Christopher Orlando Nathanael Saragi. Dungini na Jesus mamadok na sida. Audo roti hanguluani. Sadok na somalebe manang ise ng rotu au, jala na sotupape mauwas manang ise na porsea di au. Johannes 6 ayat 35. Say burjuma ho rasira samate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Amen. Okay. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Daniel Rudi Mansa si Manulang. Unang mangiburu roham mida halak pardusa. Mga piyam matakonan di biar mida Jahuba ari-ari. Tersurat di Poda 27 ayat 17. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungelehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahata di debatana ginurohomi. Ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Mariono Rafli si Manukalit. Ay odo holong ni rohani debata. Molo taradoti patikna. Ndada na dogdog patiknay. Say berjumah horasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Amen.
Bersujud. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Chandra Aditya Sitorus. Dungidak tagamon tarura kau, molo sahu paratiate hosudi ak katonami. Tersurat di Psalmen 110 ayat onom. Saya berjumah horasi rasa mate, dungili honok kumatu hotu palhanguluan. Parangehom maha tadi di batana ginurohomi, aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Brian Poda Panjaitan. Jala isedo nama jahati hamu, molo dirikoti hamu nadinggan. Sada Petrus tolu ayat 10 tolu. Sai berjumah horasi rasa mate, dungili honok kumatu hotu palhanguluan. Parangehon mahatan di debatana ginurohon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Samuel Yesaya meraikal seringo-ringo. Ahudo di bata nasun hinagugu. Sai marparange di juluk kumaho. Jala daulat roham. Sada Musa 17 ayat sadabi. Saya berjumaho rasi rasa mate. Dungelehonok kumatuhotu palhanguluan. Parangehom mahatani di batana ginurohomi. Aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Nicholas Christian Siagian. Unang mata luho di bahen hajahaton. Alay taluhon mahajahatoni marhite-hite nadenggan. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di debata na ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Bersujud. Bersujud. Lipat tangan di atas katanya. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Banu Samuel pada potan Malau. Sai pudahom matua wali jahu badalan yak ke aturami asa huraduti ro di ujung tersurat di Psalmen 110 ayat 30 tolu. Saya berjumah orasi rasa mate dungili honok kumatu hotu palhanguluan. Parangehom mahatan di batana ginurohomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Benaya Abelito Hutapea. Asadang adong haluaon di bagasan manang ise na asing. Aidang adong goar na asing di toro ni langit di lehon tu jolma. Parhitiata tu haluaon. Ulaw na Apostel 4 ayat 12. Say burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehono kumatuho tu palhanguluan. Parangehon ma hata ni debata na ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Pabio Christian Marihot Sitohang. Alayang goho sa miyam madibagasan akka na ginuruhon jalanaong hina porsyami. Ay di botohodo na mengajar hotca tuho tersurat di 2 Timotius 2 ayat 14. Saya berjumaho rasi rasa mate dungele honok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahatan di debatana ginurohomi
ai ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Gosen Efrain siahaan. Atong ikon botoon mu sadarion. Jala takas para teate hononmu. Marhatutuhon Jahoba do debata di langit na digijang dohot di tanoon na di toruon. Jala dukon ni ibana dang adong be. 5 Musa 4 ayat 30 sia. Say burjuma ho rasi rasamate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahatan di debata na ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Sujud. Jalo hamu mapaso-paso sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sa didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargogoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Arman Sanjaya Damanik, torang marohamuna, dungo mahamu, namao tao doalo muna si polisi, song babiak na marawang, mengalului si bodutonna. Tersurat di 1 Petrus 5 ayat 8, saya berjumah orasi rasa mate, dungilehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehom mahatan di batana ginurohomi, ai ido hangoluamu. Amen. Hata si paingot di si Ferry Jaya Tona Purba. Pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Saya berjumah rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahatan di debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Ya, bersujud. Lipat tangan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Tirel Cornelius nainggolan. Ia haposan halak di naumotik, haposan may bananang di nagudang. Yang gugiduk ibana di naumotik, giduk manang di nagudang. Lukas 10 ayat 10. Saya berjumah orasi rasa mate, dungilehonok kuma tuho tupal hanguluan. Parangihom mahatan di batana ginurohomi, ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Nicolas Christian Siagian. Unang mataluho di bahen hajahaton. Alay taluhon mahajahatoni, marhite-hite nadenggan. Rom 12 ayat 20 sada. Saya berjumah rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahatan di debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Michael si majutak. Unak ko mabiyar ayahu dodongamu. Unang biyahatok ko ayahu do di batam. Ahu margugui hoko huhut mangurupi ho. Huhut manyopi ho marhite-hite siamun ni hati goraku. Tersurat di Yesayas 40 sada ayat 10. Saya berjumah orasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahatan di batana ginurohomi, ay ido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Raja Kapri Gadava Sagala. Pirmato dimuna jala marsihohot. Unang tahutan hamu, jala unang godoron rohamuna maradopon nasida. Ay Jahoba debatam sadiri donganmu mardalan.
dang tagamon marsobu-sobu ibana midaho manang tadi kononna ho. Say burjuma ho rasira samate dungi lehono kumatu ho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de mata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jalari pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Louis Septian David Farmonangan Haryanja. Ale di bataku marhapo satu ho doau. Unak tuk paila au. Asa unang marsurak-surak akamu suku midaau. Tersurat di Psalm 25 ayat 2. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahatan di batana ginurohomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Stefanus Exaudi Yobel Silaban. Say di paingot-ingot rohama si topaho di akka ari haposoonmu. Tagan sorodope akka ari hinamago. Jalangom-ngom akka taon paddohonanmu. Dang lomorhaku di akai. Parjamita 12 ayat sada. Say berjumah horasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jalari pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di sini ko hipu perdinan si majutak. Dada saluhut halak nama dok au Tuhanna, bongos sukut tuhara jaun banua gijangi. Holan akka na mangulahol lomo ni rohani damang na di banua gijangi do. Tersurat di Matius 7 ayat 21. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahata di batana ginurohomi ay ido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Kevin Samuel Siregar. Alay di dok matu ibana. Boasa au sukunonmu taringot tunadenggan. Holan sada do parohan nadinggan. Alay molonaing hobongot tuhanguluan. Akka patikima radoti. Say burjumah horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahatan di debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata ama, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tot di parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jalari pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Rafael Abraham Manik. Atok takas maramoti hamu dirimuna. Asa unak tung dihalupao kamu. Padan nabi nahini Jahuba, di batamu na itu kamu. Unak kamu mabahid di hamu gana-ganaan. Sumasuman ni manangah hape. Songon naung ni oraan ni Jahoba de batam. Ho. Tersurat di 5 Musa 4 ayat 27. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahatan ni debatana ginurohomi. Aido hanguluamu. Amen. Hata si paingot di si Stephen Fredly Rifan Pangaribuan. Say burjumah horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Pangukapon 2 ayat 10c. Say burjumah horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen.
Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia. Sai jongani Tuhani mahamu maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di sini Nikolas Immanuel Hasiolan Manalu. Ibana balik mangaleho gugu tunaluja. Jala di pargugui situ tu aka naso margelok. Tersurat di Yesaya 40 ayat 20 sia. Saya berjumah hora sira samate dungelehonok kumatuho tupal hanguluan. Parange homahata ni di batana ginurohomi aido hanguluamu. Amin. Hata si paingot di si Krisyanto Jackson si Hombing. Unang hamulilu, dang olo debata leaan. Ay iyai di sabur halak, ido gotilonna. Galatia onom ayat 7. Say berjumah horasi rasamate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata di debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Satu aja. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan de mata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di parbadia, sai didongani maho maralohon nasa najat, jalap di pargugui maho patupahon nasa nadenggan. Amin. Pidang ido mamuse jongjong na baru makatidakon haporsiauna jongjong mahamu. Hamu akan napinar hamaul ni debata. Nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton perpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang uluy hamu bedosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagwe. Asal matoktong rohamu na tuibana. Jala tugihonon na dohamu masuk tuharajaon banuagidjange. Atong martangyang mahita. Ali amanami na di banuagidjang asi maruham di nasida. Akan napinasahat nuaeng tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Say pahot manasida di bagasan padan, naung niuluan nasida nakin. Say parbadiay manasida di bagasak katam. Asatarida hapor seaon nasida tujuluanon, marhite-hite parange nadenggan. Amen. Pinasahak ma tu na baru makatidakon hapor seaon na, pasahat puji-pujian tu de mata marhite kor ku iring gembala.
Maredde mahita. Itiki maredde hita, jong mahita saluhutna. Tatangyak ko mapiliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, doh nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihomi tu hami pelian nami tuho. Saijalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang, nahuddul di siamun ni debata. Hasangapon dohot hamuliao madiho rodi saliling nililingna. Namarlas ni roha dohami nuaeng, ala naung monakko, jala di pabangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongangat dosude dalammu, ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alai gabe tumibo ho sian sasude. Jala maruligoar. Asa lopit saluhut ulu nitot. Laho marsobba tuho. Jala ganu pamangan marhatopoton. Hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho. Ala naung diukapo dalat tu Banua Gijang. Gabe situ animali po. Na mangodihok kami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam na maringanat dope di hasyanganon. Paima marpungu hami tu labungmu. Sai pasaut ma bagabagam tu akka suruammu. Lehot tu nasida sahala dohot hagogoon siap Banua Gijang. Asa marmulia goarmu di Portibion. Saya jari ma akka partohona di huriam. Asa hobbar tulomo ni roham akka aturan, pamicangon, dohot panugunoguon na niaturhon nasida di huriam. Say gonggomi jala paret tay masaluhut huriam di sadok Portibion. Asa lamrarat jala monang huriami. Lehon hapistaran sian Banua Gijang, tu akka iduk nami, tu akka padita, guru Bibel Fro, diakones situa dohot evangelis asa lam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajaumu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni roha hami mangului doho mangihut toko. Pahot marohanami tuho asa huhatid dakok kami mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Say paiyam mahatam dohot dame di huriam. Asa huingot hami, dada hasyanganon inganan nami, alay di Banua Gijang di labung mido. Say ramoti ma namang gonggomi hami,
dohot suruan na pinabangkit na. Lehot tu nasida hapis taras siya banwagijang, doho uduk ni roha, asa dohot nasida mangului paretam, pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen, say homa dongan nasida, jupa marpungu di gareja, di pasikolaan, nakpe di bagas nabe. Say lam lokangi siap kami, dosa dohot sude na pasoratok kami di hasianganon. Asa lam malunguk kami, paimahon harorom, mangalap kami tu labung ni amay. Amen ale ama nami na di banwagijang. Say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaommo, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banwagijang. Lehom matuhami sadarion, hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Selamat marpesta anak naik ni Tuhan ta Yesus madihita saluhukna horas. Ala udu tatta dopetu na marulaun na badia. Tuaka naso maddohoti ulaun na badia. Naung masih jalangan mahita amangin ang ate. Horas madihamu, horas nang dihami. Butima. Nuaing tauduti ma tu ulaun na badia. Mangarade ma na baru makatidakon haporsyaon na dohot na toras ng keluarga. Marhubas mahita. Langsung mahita tu ulaw na badia. Ya, dihita sa luhuk na tuakan atoras, doa kaya nakon nami. Anak-anak coba bergabung dengan orang tua. Jadi dua-dua keluarga satu baris, 8 sampai 10 orang, kiri kanan. Ya, Natoras P disambut mana kota, anak-anak sambut orang tua, isi bangku paling depan.
Akaman nami do ina nami natoras disan kosong do pedi beriban. Sebelah kiri. Ngabe ada pak hudula besude karena dohot marulan nabadia dukon sikop hudulannya kaya anak kota dok natoras yang ikut perjamuan kudus keluarga maju ke depan. Tapajulu mah hudulata yang ikut akan adohot. Ia ruas na madohoti ulau nabadia ima naung makatidakon haporsyaun yang telah menyaksikan iman dan juga tidak dalam atau sedang dalam hukuman siasat gereja. Naso sedang madalani ruhut paramahanio do pamit cangon. Anon nama mangulahon ulau nabadia adong opat padita dia manami do inanami. Jadi satu baris lah nanti dari sini. Walu halak baru baris manodison. Ala opat nama kobasi. Nungadong di si tempat pilihan na para julu dan kemudian paling kanan atau paling kiri tempat sloki perjamuan kudus atau minum anggur. Taidabi manoni. Na mangihut dia ka ala amang do inang ditiki majalo anggur tangan kanan majalo roti tangan kanan di atas. Majalo roti tangan kanan di atas, tangan kiri tatakannya. Holani dokon jalo majala pangan ma nungapya roti langsung dialang. Unang sapi paima sapi habis. Kon langsung do dialangi. Na parpudiok ko beri kami joli paima sapi habis. Baru bereng kiri dan kanan ngayalang manang nadang baru piyalang. Yaitu yalang gue. Tiki mabuat roti yang anggur yang ambil anggur tangan kanan. Manang majalo manang mengambil tangan kanan. Tangan kiri tetap tatakannya. Jadi lau manginum unang lain dabuti. Tong do songonon dibaen. Ya, ngata foto biate. Tangan kanan tetap tempat roti dan kemudian dimakan. Minum anggur pesongonido, hola dilehon jalo ma jalainu pamusya ningai jalo langsung madinum. Unang joli pay may masapi sidung. Ngadinum do ngamang nadang. Langsung do dinumi. Ya. Nakin, upaingot nami, disabola siyamu do habirang nami, inganan na prajulo, inganan persembahan, paling akhir baskomi ima inganan ni sloki perjamuan kudus dung sidung tapangan. Walu kiri, walu kanan, anon. Langsung ma dua baris di jolo ala opat padita nama kubasi. Hurian itu hatta tabereng macarata di halaman na parpudi ngadong di si acara sakramen ulaun nabadia. Alani tamulai macarata para jolo martang yang nahohom mahita. Saat teduh. Amin. Marid di mahitasian nomor 152 ayat sada Yesus nama morsan. Amor
Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna. Marahiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung. Amanami na di banwa gijang. Asiroham topot mahami na pungurison. Adorang hupangak kami non parpadanan na badiay. Lehomato di parbadia tu ganup pami. Asa ditubuhon haporsyaw na mangulu di hami. Asa po situturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na magkokop pami. Paragugoy mahami macuadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Sa itay tirohan nami. Asa lam malungun hami tuban wagidjang. Asa say masihol hami. Paimay mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di bahin ita tibang majumulo manang natao hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang isesiyak kitaon. Ay holan nauduk roha jala na manol soli roha nalani pabaynan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsiari hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak kanadohok marulaon na badiya unang bedioloy si bolis. Unang bedidak dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siya ni. Tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu matuhan Yesus Kristus naung mati. Jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatak kasih majolo rohat tabi. Jala alu si hamu ma suku-cukunon jong-jong mahamu saluhut na. Na parjulu di parra hatuturo hamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalawasim di patik ni debata molo di parra hatuturo ham dokma ulo na paduahon na marsak doroham alani dosami jala di pangi doroham neng melua hono aing siad dosam molo songoni roham dokma ulo tolu di parahatu turoham donaung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mati dohok mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sadosam. Molosongoni di parahatu turoham dokma olo. Napaupaton. Olo doho manggota ponsian roham lateni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i olo doho mardinggat dohot talak na mangarsakiko. Jalana olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangidoni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham, dokma olo. Atong tapau duk bema rohatta, jala tatopoti masude dosatta, ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ay jot-jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhum mohami nuang dohok sugut. Molo balos sonomu tu hami hobbar tu pabainan nami. Alai alani godang niasi dohok tolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nile homo humokop pami. Alani i ubbain na hub pami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudedo sanami. Jalaleho to di perbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Dohok mangulahon na hobbara tulo maniroham saliling di tano oddo pehami. Amen. Atok kamu akan manopoti dosa muna. Jalan mawas di asini rohani debata. Say sahat matuhamu na hina porsian muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Os marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marahite-hite goarani debata ama. Dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goaran itu di porbadia. Amin aliaman amin adi banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say roma harajaonmu. Say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasa ngapon saliling nililing na amin hudul mahamu. Mari dimahita.
Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosaku saku borongin na uju tarjehe bana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli may di parlihon matuak kasisian na huhut madidok. Jalo hamu ma jala pangan ma. Dagi kudoy na nilihon tuha mation humokop pamo. Bahin hamu masungoni. Bahin perningotan muna diahu. Jala dung sunda sidamangan dibuat mapanginumani. Didok mamauliate. Dungi didok matuna sida. Jalo hamu ma. Suri hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokopamo. Bahen hasesa ani dosa. Sai baik kamu masungoni. Bahen parningotam muna diahu. Atong roma hamu. Nungara di sude. Ida jala dai hamu ma dengan pasani Jehovah. Di
Turian itu hata. Jong mahita saluhukna. Puji ma Tuhan di bata ale todiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ale todiku, jala unang tuk kalupahon dengan di basana sudena. Ibana domane sadosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilihot tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala par dengan basa do Tuhan di bata, lebak tarimas jala parasi roha gudang. Dang dibahet tu hita na hobbar tu dosatta. Jala dang dibalocot tu hita na hobbar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama tu akka anak konnado. Asini rohani debata di akka na magkabiari ibana. Nungatakas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahitan waing siar rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhonni mudarnai. Dibaheni say pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa papahenaku do Tuhan di bata, olat nyonro di saliling-liling na. Amen. Maride hita siam buke di nomor 14 ayat sada. Jalo hamu pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasahorhon ma damena tutodim. Oras manita saluhu na, boy masih calangan ng kapalana jonok-jonok, paima diatur akan namar foto. Iya, boy mahudul alai hukma masih calangan. Amanginang asa atur parfotota suhingot hupaingot hami masalinari akamanginang unang adong hita na